Vegagerðin hefur lokið viðgerð á þjóðvegi 1 á Mýrdalssandi. Hann hefur verið lokaður frá því að hlaup úr Mýrdalsjökli rauf hann í gær. Umferð verður fyrst hleypt veginn úr austri. Katla viðsjárverð og jökulhlaupennar niður á Mýrdalssandi jafnan óvænt og hröð. Hlaupið í gær eitt af fjórum stærstu hlaupum undan Mýrdalsjökli eftir Kötlugosið 1918. Landsnet ætlar að dreifa raforku frá Búrfellslundi í árslok 2026. Samið hefur verið í Landsvirkjun og fer vindorka þá í fyrsta sinn inn á dreifikerfið. Venezuelar kusu sér forseta í dag en óvíst hvort Maduro verði velt úr sessi. Venezuelar og Íslandi héldu bænastund í hádeginu í dag þar sem þeir báðu fyrir breytingu. Trúðurinn Skralli hefur glatt bæði unga sem aldna í gegnum tíðina. Hann íhugar nú starfslok eftir 50 ára farsælan feril. Gott kvöld. Við hefjum þennan fréttatíma á splunkunir í frétt búið að opna hringveginn við skálm með þeim takmörkunum að vegurinn einbreiður. Vegurinn hefur verið lokaður frá því að hádegi í gær þegar hljóp úr Mýrdalsjökli. Vegurinn verður einbreiður austan við brúna og fullnaðar viðgerð mun taka nokkra daga. Ferðamenn bíða í röðum eftir að komast yfir. Hérna áin skálm sem að hljóp í gær og hún virðist nú ósköp saklaus í dag en það ljóst að það mikill framburður í henni. Og hér vegurinn sem fór í sundur við stöndum reyndar á brúnni. Það hefur verið unnið að því að koma efni í þetta gat alveg frá því klukkan 6 í morgun og ef að líkum lætur, þá ættu menn að vera búin að fylla upp í það, já, einhver tíman kvöldmandarleitið. Áin rétt austan við Vík í Mýrdal. Verktakar hófust handa við að koma tækjum á staðinn strax í gærkvöld og unnu hörðum höndum að við gerð á eiginum í allan dag. Á tímabili var óttast að brúin myndi ekki þola á gjöfina, en hún slapp. Vegurinn að austanverðu skemmdist mikið. Þetta var nú svona heldur meira heldur en ég átti vona. Það svo mikið efni sem hefur farið úr kantinum af veginum hérna austurrettir sko. Tveir vörubílar óku efni til viðgerðar að vestanverðu og tveir voru við sömu iðju að austanverðu. Eftir að búið var að fylla upp í skarðið í veginum við brúna fóru allir vörubílarnir austur yfir til að aka efni til viðgerðar á veginum sjálfum. Miðjan dag reiknuðu við að gera menn með því að bráða byrðaviðgerð líki nú undir kvöld og hægt yrði að hleypa umferð á veginn. Já, við erum svona vonast til þess að það verði hægt þá hérna að losa aðeins spennuna. En þetta verður svona bara vinnusvæði næstu daga einhvað síður og einbreiður kafli hérna. Þetta tekur nokkra daga að laga þetta. Reyndar voru það bændur úr Álftaveri sem óku fyrstir manna yfir brúna og austur yfir í morgun. Annar þeirra, Jóhannes Gissurason bóndi á Herjólfsstöðum í Álftaveri og oddviti Skaftárhrepps lagðu upp í leiðangur að leita kinda og afdrifa þeirra. Í samtali við fréttastofu miðjan dag sagðist hann ekki hafa fundið neitt dautt fé. Það gæti þó hafa grafist í framburði. Hlaupið í gær eitt af fjórum stærstu hlaupum á Mýrdalssandi eftir Kötlugosið 1918. Magnús Tumi Guðmundsson, jarðeðlisfræðingur, segir það áminningu hversu hraðar og ófyrirsjáanlegar hamfarir geti orðið við Mýrdalsjökul. Kötluhlaup hafa skapað Mýrdalssand. Þau stærstu verða í Kötlugosum, en jarðhiti veldur smáhlaupum á hverju sumri. Sum þessara hlaup eru þó stærri en önnur. Skálmarhlaupið í gær eitt af þeim fjórum stærstu frá því að Katla gaus 1918. Hún lét lítið á sér kræla til 1955 en þá kom stórt jökulhlaup í Múlakvísl sem stóði 10 klukkutíma. Það var nú talið 1955 að þetta væri merkjum að Katla gísi innan fárra ára. Síðan liðin 69 ár og hún ekki ennþá búin að gjósa. Tíminn leið allt til ársins 1999. Þá kom jökulhlaup úr Sólheimajökli. Þetta eru miklir kraftar, sjáuð þennan jaka sem hefur farið hálfa leið niður í sjó. Hrönnin náði alla leið í sjó fram. Elstu menn í sveitinni muna ekki eftir öðru eins og mönnum eðlilega órótt. Og sumari 2011 var hlaup í Múlakvísl. Hér hafa orðið mikla skemmdir. Áin hefur hrifið brúna með sér og grafið undan veginum hér á löngum kafla. Þannig að hér er gríðarlega mikil vinna framundan við að endurbyggja. Hlaupið í gær virðist hafa verið nokkru minna en fyrir hlaupin. Það má samt líta á það sem áminningu frá Kötlu að hún enn eitt hættulegasta eldfjall landsins. Þetta kemur okkur alltaf á óvörum. Það svona eitthvað sem við þurfum að sætt okkur við. Það mjög lúmst, það mjög erfitt að sjá þetta fyrir. Og
miðað við það hversu snöggt svona atburðir gerast þá þurfum við að taka þetta allt alvarlega og þannig þarf að við þurfum að vera undir það búin að bregðast hratt við og stoppa umferð og slíkt. Þannig að við getum ekkert slakað á og segja að það kallir ekkert að fara að gjósa. Við þurfum alltaf að vera viðbúin því að þetta geti gerst. Og meira af höfuðskepnunum. Gul viðvörun er í gildi vegna mikilla rigningar á Suðurlandi, Suðausturlandi og Miðhálendinu fram á morgundaginn. Veðurstofan varar við því að vatnshæði í ám og lækjum hækki umtalsvert og vöð geti orðið ófær, þá sérstaklega í Þórsmörk að Fjallabaki við Eldgjá og við Langasjó. Út í heim. Stjórnvöld í Líbanon hafa óskað eftir alþjóðlegri rannsókn á eldflauga árás á Gólanhæðir sem varð 12 ungmennum að bana í gær. Stjórnvöld í Ísrael segja að Hezbollah samtökin beri ábyrðina og hóta hefndum. Margir fylgdu ungmennunum til grafar í bænum Mati al-Shams. Þar aðhyllast flestir trúarbrögð drúsa en langstærsti hópur þeirra býr í Líbanon. Ekkert barnanna var með ísraelskt ríkisfang en drúsar hafa neitað ríkisborgararétti. Ísraelska blaði Haaretz hefur heimildi fyrir því að vegna eldflauga árásarinnar í gær hafi Benjamin Netanyahu forsætisráðherra fyrirskipað að fresta för særðra palestínskra barna sem verið að flytja á sjúkrahús í arabísku furstadæmunum. Hann flýtti för sinni frá Bandaríkjunum þegar honum var greint frá árásinni. Það var engan friðar að tóna að finna í ávarpi æðsta klerks Íran þegar nýr forseti Masoud Pezeshkian tók formlega við embættinu að Ibrahim Raisi sem fórst í þyrluslysi í maí. Regime Zionisti zeshtarin chehre yek band jinayatkar ro dare az khodesh eraye mide va nishan mide. Ino dowlat nistan. Ino yek band jinayatkar Fólk í Ísrael óttast framhaldið. Útlendingar í Líbanon hafa verið kvattir til að fara úr landi á meðan óvissa ríkir framhaldið. Á þeim 296 dögum frá drápi Hamas á 1200 Ísraelsmönnum hafa átök Ísraels og Hezbollah kosta 527 manns líf í Líbanon. Þar eru hermenn í meiri hluta en rúmlega 100 almennir borgarar. 46 Ísraelsmenn hafa verið drepnir, helmingurinn almennir borgarar. Landsnet hefur samið að dreifa raforku frá vindorkugarði Landsvirkjunar við Búrfell. Vindorka verður í fyrsta sinn tengd inn á dreifikerfi landsins. Landsnet og Landsvirkjun hafa samið að tengja svo nefndan Búrfellslundin og raforkuflutningskerfið. Þetta er ein stærsta framkvæmd í orkuöflun síðan Fljótsdalsstöð og Hellisheiðarvirkjun voru opnaðar. Vindorkuverið verður neðan við Sultartangastíflu í Rangárþingi ytra. Alltaf 30 vindmyllur á 18 ferkilometrum rísa þar að hámarki 150 metrar á hæð. Venjuleg háspennumöstur eru 30 metrar. Nýr kafli skrifaður í orkusöguna segir forstjóri Landsnets. Þeim fyrsta af þessari stærðagráðu hér á Íslandi og það markar náttúrulega ákveðin tímamót þar sem að vindorka er að verða þriðja stoðin af raforkukerfi þjóðarinnar. Samningurinn er lokaforsenda þess að orkustofnun afgreiði virkjanaleyfið fyrir Landsvirkjun. Vindmyllugarðurinn mun framleiða 120 megavött, árlega 400 gigavattstundir. Guðmundur telur tímasetninguna góða enda skorti raforku fyrir orkuskipti. Samkomlega okkur eina forsendu fyrir því að Landsvirkjun fái virkjanaleyfi og þessi samningur markar það greiðir það braut allavega. Ætla má að vindorku verið verði risið og rafmagnsdreifing hafin þaðan í lok 2026 og er undirbúningur þegar hafin. Sigöldu lína þrjú verður tekin í sundur og tengi virki byggt. Þetta eru talsverða framkvæmdir, þetta eru framkvæmdir upp á 2,3 miljarda, þannig að það er umtalsverð upphæð. Búrfellslundur var settur í orkunýtingarflokku ramma áætlunar árið 2022. Sveitarstjórnar Rangárþings ytra samþykkti skipulag fyrir vindorku verið í apríl. Og það er rétt að taka fram að nokkuð af myndefninni þessari frétt var fengið frá Landsvirkjun sjálfri.
Stjórnarandstæðan í Venezuela segir að framtíð landsins sé í húfi í forsetakosningum í dag. Í stjórnartíð núverandi forseta Nicolás Maduro hefur fjórðungur landsmanna flúið land. Kjörstöðum verður lokað eftir tæpa klukkustund. Maduro hefur stýrt landinu með harðri hendi frá því hann var forseti eftir andlát Hugo Chávez 2013 og frestar þess að verða við stjórnvölin næstu 6 árin. Alþjóðaglæpadómstóllinn hefur til skoðunar mannréttindabrot frá því í janúar er hann sagður hafa látið handtaka á nokkur hundruð stjórnarandstæðinga. Bueno, mira, de verdad que primera vez que me siento muy emocionada porque voy a ejercer mi derecho después de tanto tiempo, esperando que sea un cambio de verdad positivo para todos nosotros los venezolanos, que como yo que hemos pasado gran parte de nuestras vidas estudiando, preparándonos para servirle al país. Leiðtogi stjórnarandstöðunar, María Corina Machado, hefur lengi verið ljár í þúfu Maduro. Hæstiréttur Venezuela staðfesti í janúar ákvörðun forsetans að hún mætti ekki bjóða sig fram. Í hennar stað tepli stjórnarandstaðan fram Edmundo González Urrutia, 74 ára fyrrverandi sendiherra. Óháðar skoðanakannanir sína að Urrutia hafi meira fylgi en margir óttast að brögð verði í tafli þegar atkvæði vera talin. Que se le dio una oportunidad para que hicieran instalaran un sistema que beneficiara a la gente, no que regalara nada, sino que nos beneficiara. Entiéndase salud, educación, economía sana, eso es lo que se estaba pidiendo. ¿Qué hicieron durante esos 25 años? Tæplega 8 milljónir hafa flúið frá Venezuela undanfarinn áratug. Andstæðingar Maduro segja gullið tækifæri til að koma honum frá völdum og binda endi á 25 ára valdatíð sósíalista. Það kýrst að ekki getur fleiri fyllt í kjölfæri þeirra sem þegar hafa flúið land. Meira þessu tengt 50 Venezuela búar komu saman við Hallgrímskirkju í dag til að biðja fyrir landinu vegna kosninganna. Frí Venezuela! Frí Venezuela! Frí Venezuela! Úrslit forsetakosninganna hafa ekki bara áhrif á íbúa Venezuela, heldur líka þá sem hafa flúið landið. Andrumsloftið á Skólavörðuholtinu var hátíðlegt, en þar mátti líka greina ótta og örvæntingu. Y tengo 7 años fuera de Venezuela. No pude ejercer una carrera, no pude disfrutar a mi familia. Soy la menor y le pido inmensamente a Dios que esté con nosotros hoy, que nos acompañe. Son muchos años de lucha, de gritar que queremos un cambio, porque el mundo merece que nosotros seamos escuchados. Samtökin No Borders hafa barist fyrir því að fólk frá Venezuela fái alþjóðlega vernd hér á landi. Og í síðustu kosningum var fjöldi fólk strepin og fólk er hætt bara að því vegna fjölda brottvísina að það verði sendt út í opinn dauðan í Venezuela. Það er núna verið að brottvísa 40 manns til Venezuela í hverri viku og eins og ástandir í landinu, þetta alls ekki öruggt. Derrick hefur kennt mörgum þeirra íslensku sem annað mál. Og það er sko hárfjöldi nemanda sem hafa þurft að fara aftur til Venezuela eða eru að bíða eftir því að fara aftur til Venezuela og einmitt eins og hún segir er þau bara, þau eru að fara að deyja strax og þau lenda. Realmente, nosotros queremos que en algún momento el gobierno de Islandia reconozca la situación grave que está pasando en Venezuela, que es reconocida a nivel mundial, Islandia simplemente maquilla o potabiliza la situación que hay en Venezuela para negarle la protección a los venezolanos aquí dentro del país. Á morgun verður aftur bænastund fyrir utan Hallgrímskirkju þegar úrslit kosninganna liggja fyrir. Karlmaður á 50-aldri í haldi lögreglu í Ventura í Kaliforníu, grunaður að hafa kveikt gróðurelda á miðvikudag. Mikill hiti og sterkir vindar torvelda slökkvastarfið. Eldur kom upp í bílmann sem snálað bænum Chico í Bjútsýslu. Í stað þess að reyna að slökkva ítti hann bílnum út af veginum og niður í gíl og kvarsó á braut. Á andartaki braust út mikill eldur í þurrum gróðrinum. Sjónarvottur gaf sig fram við lögreglu sem í kjölfarið handtók manninn.
Gróðureldarnir eru orðnir þeir mestu í Bandaríkjunum í ár. Currently we have just shy of 2500 firefighters on the ground fighting this fire and we have several hundred still on order coming in. Þeir sem stýra björgunar aðgerðum segja að enginn hafi slasast. Right about the time I go out the door, I got two city PD officers at the door telling me I needed to get out. And well, I packed up what I could pack up in the car, me and the dog, and I got out. Fyrir 6 árum létust 85 og 1100 heimili eðlöðust í gróðureldum í bænum Paradise, sem ekki langt frá þeim stað sem eldallir loga núna. Margir sem mistu heimili sín fluttust til Chico. We were living in Chico. Then we had our property and we finally got our house finished. We've been waiting for 13 months to get up there. And so we moved in. it's been 3 weeks and then the fire started. So yeah, this is our actually second fire to have been through because we lost our cabin in South Tahoe a couple years ago. So in the Caldor fire. Í gær höfðum 150.000 hektarar landsbrunnið. Þúsundir hafa orðið að yfirgefa heimili sín. Oh, we are really scared and we don't know what's going on and it's just a very scary tense time right now. Hingað heim. Næstum ár er síðan landtenging fyrir skemmtiferðaskip við Miðbakka í Reykjavík var tekin í notkun. Markaðstjóri Faxaflóahafnar segir að stefnt sé að því að koma á samskonar tengingu við Skarfabakka eftir 3 ár. Landtengingin var tekin í notkun í september í fyrra þegar Sigurður Ingi Jóhannsson innviðaráðherra klifti á borðan á Miðbakka. Og tengingin hefur reynst vel. Bara raun og mjög vel. Ég get ekki orðað betur en að Friðþjóður Nansen svo við stöndum þetta við núna kom hérna klukkan 6 í morgun. Ég mæti í vinnuna svona 8 og ég spyr hérna inn í hérna öryggisverðina. Nei, þeir bara stuttu eftir að hafa komið og að búa að tengja þetta og það bara gerir bara sinn vana gang sko. Eftir 3 ári stemt að því að taka samskonar tengingu í gagnið við Skarfabakka fyrir stærri skemmtiferðaskip. Það er miklu meiri framkvæmt. Tengingin hérna, hún er ræðu við 1,4 megavött en hinn 16, þannig við sjáum það að það er mun meiri umfang, þannig að það tekur þennan tíma. Farþegamiðstöð við Skarfabakka verður tilbúin 2026. Sigurður Jökull segir að með tilkomu hennar batni þjónusta við farþega mikið. Miðstöðin styði einni við farþegaskipti á skipunum, farþegar koma úr höfn og ferðast með að fljúga af landi brott og nýir farþegar stíga borð í skipin. Þetta skiptir miklu máli fyrir hagkerfi í heild sinni af því að svona farþegaskipti skilja miklu meira eftir sig fyrir alla. Þannig að það skiptir miklu máli. Ekki er þörf á að byggja farþegamiðstöð við Miðbakka enn sem komið er. Þetta gengur alveg svona með svona þessum einföldu gáfum þannig séð þetta bara gengur fínt svona, allan í bíli. Flug og fornbílaháttíðin Flug og fákar fór fram á Egilsstaðaflugvelli í dag. Félagar frá Landhelgisgæslunni sýndu þyrlu, ýmsar flugvélar og fornbílar voru til sýns. Félagar úr akstursíþróttafélaginu Start voru með motorkrossbraut fyrir yngsta fólkið. Þá var flogið til minningar þá sem fórust í flugslysinu í Hornbrynju síðastliðið sumar. Það nú bara þannig að þessi bær, hann lifir og hrærist fyrir vélar. Því að hér eru krossarar, hér eru fornbílar, hér eru flugvélar og bara allt með olíu. Bara ótrúlega gaman að sé verið að halda svona hátíðir út á landi til að kynna þetta fyrir fólki sem er kannski ekki nálægt eða umgengst flugi dagstaglega. Trúðaeðlið er meðfætt og verður ekki til í neinum skóla, segir Skralli Trúður sem íhugar þessar mundir að leggja nefið á hilluna eftir 50 ára farsælan feril af fíflagangi. Rauðherði litaglaði trúðurinn er flestum norlendingum vel kunnur. Hann hefur skemmt börnum allt land, bæði í persónu og sjónvarpi. Fréttastofa kíkti við hjá Aðalsteini Bergdal sem þá var í óðaun að skipta yfir í gervi skralla. Hálftími, ég gemur hálftíma kannski. Ef maður fer að flýta sér, það er náttúrulega fyrir maður að gera villunar. Skralli hefur ára bil skemmt börnum í heimabæi sínum á Hríseyjarhátíð
með fjöruferð og óskasteinaleit og nú síðast stegan á svið og skemmti yngri kynslóðinni á bæjarhátíðinni Húnavöku og Blöndósi. Skralli er slysabarn. Hann var til fyrir slysni árið 1974. Nefið? Já. Áttu mörg eða er þetta bara eitt? Ég á nú yfirleitt tvö til eða semst annað til vara ef eitthvað gerist. Einastu mín, bara bestu kveður á tenni. Nú tekur þú myndu. Ok, já takk, bæ. Eftir hálfa öld af trúðalátum segir Aðalsteinn sem sjálfur er 75 ára í ár, þau tímamót óhjákvæmilega skralli fari á eftirlaun. En það getur verið erfitt að kveðja kæran vin eftir farsæla 50 ára samfyllt. Ég er alveg viss það að ég hef eftir að sakna þess að fara ekki í gallan og kannski enda ég nú bara eins og þessi elsti sem að hætti 93 ára sko. En ég var að hugsa þetta þegar ég keyrði vestur á Blöndósum daginn. Skildi maður kannski bara enda í túðakall. Og þá að veðri. Gular úrkomuviðvaranir er í gildi fyrir sunnanvert landið þar sem vænta má umtalsverðara rigningar í kvöld og í nótt með tilheyrandi vatnavöxtum í ám. Draga mun úr úrkomu í morgunsárið og er útlit fyrir að rofa muni til bæði vestan og norðanlands þegar líður á morgundaginn. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Snæfríður Sól Jórunardóttir keppti í 200 metra skriðsundi á Ólympíuleikunum í París í dag. Eftir gott sund í morgun var hún meðal þeirra 16 keppenda sem að synti í undanúrslitum nú undir kvöld. Íslandsmóti í hestaíþróttum fór fram helgina og Íslandsmeistarinn í tölti er kunnugur titlinum sem hann sótti í dag. Spila var í bestu deild karla í fótbolta. Við förum yfir það helst af Ólympíuleikunum, rall og fleira til í íþróttum hér eftir fréttir. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Vegagerðin hefur opnað þjóðveg 1 á Mýrdalssandi. Hann hefur verið lokaður frá því að hlaup úr Mýrdalsjökli Raufan í gær. Umferð verður stýrt á staðnum. Byrja verður að hleypa umferð að austan. Katla er viðsjárverð og jökulhlaupina niður á Mýrdalssandi eru jafnan óvænt og hröð. Hlaupið í gær er eitt af fjórum stærstu hlaupum undan Mýrdalsjökli eftir Kötlugosið 1918. Landsnet ætlar að dreifa raforku frá Búrfellslundi í árslok 2026. Samið hefur verið við Landsvirkjun og fer vindorka þá í fyrsta sinn inn á dreifikerfi. Venezuelar kusu sér forseta í dag en óvíst er hvort Maduro verði velt úr sessi. Venezuelar á Íslandi héldu bænastund í dag þar sem þeir báðu fyrir breytingum. Fréttatíminn er á enda, við verðum næst á ferðinni í útvarpinu klukkan 10. Við kveðjum ykkur með myndum sem myndatökumenn okkur tók á Mýrdalssandi helgina og þökkum ykkur samfylgdina helgina. Kvöld á RÚF. Ólympíukvöld, samantekt frá viðburðum dagsins á Ólympíuleikunum í París. Þungarokksvíkingar á